ʻOire mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te mahana pōmonire, e maha nō te ʻāvaʻe nō Novema, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai, e te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Peace and Sport, e rururaʻa teie e faʻatupuhia i te ʻāvaʻe Tītema i te tuhaʻa nō Monaco, rururaʻa e tāpapahia atu i te hōʻē tōmite vaʻa nō te fenua nei, hōʻē teie ʻūputa ʻia ʻite atoʻahia te parau nō te vaʻa i roto i te heiva tūʻaro nui. Fāriʻi mai tātou ia Gordon Baff Mero nō te ʻāmuitahiraʻa hoe vaʻa nō te fenua nei, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Ananahi, nā 300 te hapa mirioni taʻata nō te fenua Marite e māʻiti ai tō rātou peretiteni ʻāpī, piti tiʻa e horo ra, Donald Trump e ʻo Kamala Harris, piti tiʻa, te auraʻa ra, piti atoʻa ia arataʻiraʻa poritita nō te faʻahotu faʻahou i te fenua Marite. I te tahua nō Aorai, tinihau nā te ʻāmuitahiraʻa nō Rimatara i ʻiriti i te mau tāpura ʻohipa i teie poʻipoʻi, ʻua haʻafaufaʻa mai rātou i tā rātou peu tumu ʻo tā te mau tamariʻi i haere roa atu, e tae noa atu i te feiā ʻāpī, i tāpapa roa atu e haʻapiʻi. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou i te ʻāvaʻe Tītema i muri nei, i tupu te tahi rururaʻa Peace and Sport e tere ra i te tuhaʻa nō Monaco i te fenua Farāni, e riro te tahi mau tino nō te tōmite o te vaʻa i te fenua nei, te reva atoʻa atu i roto i te rururaʻa, te fā, fārerei i te faʻaʻoa o te ariʻi nō Monaco, nō te tuatāpapa i te parau nō te vairaʻa o te vaʻa i roto i te heiva tūʻaro nui, te vāhi pāpū, i teie taime, te para vaʻa, ʻua pāpū tōna parau tei roto ʻoia i te parau nō te heiva tūʻaro nui, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Vetiare Nauta. E ʻōpuaraʻa ferurihia mai te matahiti 2010 ra, i teie mahana tē tiʻaturi nei ʻo Jean-Pierre Bory, faʻaterehau tahito nō te tūʻaro, ʻia tāpae te vaʻa nō te taʻatoʻaraʻa i te heiva tūʻaro nui, e pene aʻe nō te matahiti 2032 i te fenua Auteraria. I teie ʻōpuaraʻa nā te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa i Tahiti nei, nō te mea ʻua tūtava noa rātou ʻia tāpae tō tātou nei tūʻaro i te tūʻaro nui. I teie mahana, ʻua ineine te ʻāmuitahiraʻa nō te ʻāfaʻi i teie parau i Monaco, ʻia ʻitehia te parau o te vaʻa e nehenehe ʻōna e riro ei tūʻaro nui. Te vāhi pāpū, matahiti 2021, ʻua ʻitehia te para vaʻa nō te feiā huma mero, maoti te tautoʻoraʻa a Charles Willem i terā ra tau, ʻua faʻaō ʻoia i te parau o te vaʻa, nā roto i te ʻāmuitahiraʻa canoë nō Farāni. Roto tāʻu te mea tautoʻoraʻa, e rā te matahiti, ʻua tiʻahia te fatu, ʻua tāpae ʻua te parau nō te mea nō, e faʻaʻuru rahi terā nōʻu, te ʻamoraʻa mai o Patrick Viliamu, terā pera paio, e nōna terā mea, e ō e roto i te mea, hautiraʻa, mea, tūʻaro nui nō te pae nō te mau huma mero. Mai te 2 tae atu i te 4 nō Tītema, e tiʻa atu te tōmite faʻahotu i te vaʻa i te tuhaʻa nō Monaco i te fenua Farāni, inaha hoʻi, e taʻahiraʻa mātāmua teie. Tē toe ra te faʻaineineraʻa i te mau piha tōroʻa nei, nō te faʻatiʻa i te hōʻē ʻāmuitahiraʻa, ʻia faʻaineine maitaʻihia tō tātou mau feiā tūʻaro, nō te mea teie mahana, ʻaita tō tātou mau tamariʻi e ora nei i roto i te tūʻaro. Mai te mau feiā tūʻaro i Farāni nei, i Europa nei, terā te tūtavaraʻa, ʻia riro atoʻa teie tūʻaro e ʻimiraʻa nō rātou, e nehenehe e ora tō rātou mau ʻutuāfare. Mai te peu hinaʻaro tātou haere i ʻō, ʻaita rāveʻa, terā hoʻi te ʻēʻa. ʻAita e nehenehe ʻape, nō te mea, teie mahana, para canoë, tē vai ra atoʻa te kayak roto, tē vai ra terā canoë mea tūturi, mea e tē vai ra te vaʻa. Teie nei rā, i roto i te tūʻaro nui, ʻaita e nehenehe rave nā iʻoa e toru. Nō reira, ʻua faʻaoti te tāʻatiraʻa canoë nō te ao atoʻa nei, terā te iʻoa i tuʻuhia. Nō te faʻaʻōhie i teie ʻōpuaraʻa, te tahi o te mau rāveʻa, ʻoia hoʻi ʻia amo te ʻāmuitahiraʻa o te fenua nei i te ʻāmuitahiraʻa o te ao nei nō te vaʻa, inaha hoʻi, e riro te faʻaʻāpīraʻa i te tupu i teie mau ʻāvaʻe i mua nei. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Gordon Baff. Gordon, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na Juliano, ʻia ora na tō Pōrīnetia mātaʻitaʻi mai nei ia tāua. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa. Mai tāʻu i faʻahiti nei i rāveʻa ra, tē vai ra hōʻē tōmite e faʻaineine ra e tere atu i te fenua Monaco, tei roto atoʻa ʻoe i teie tōmite? E, tei roto atoʻa vau i teie tōmite, tei faʻaterehia mai e tō tātou peretiteni maori ra ʻo Dito, ā. Dito tā tātou e mātau maitaʻi mai, peretiteni hoʻi ʻoia nō te ʻāmuitahiraʻa nō te hoeraʻa vaʻa i Tahiti nei. E tere ʻoutou e fārerei i te faʻaʻoa ānei, ʻaore rā e fārerei tino roa i te ariʻi nō Monaco, e aha te fā nō teie tere i tō ʻoutou? Teie fā, maori rā ia te ʻimiraʻa te tahi tāviri mātāmua i tātarahia te tahi ʻōpani nō te tomo atu i roto te faʻanahoraʻa, nō te pae o te heiva tūʻaro. Maori rā ïa, ʻua ʻite tātou ē, tē vai ra e pae fenua rahi e vai nei, continent e parauhia, ʻua ō tātou i roto e maha. Tē toe nei hōʻē, maori rā, fenua ʻĀfirita. Te auraʻa nā roto i te faʻanahoraʻa, ʻia ō atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa i te fenua ʻĀfirita? ʻIa ō atoʻa hoʻi i roto i te fenua ʻĀfirita, mai roto mai i te fenua Marota, ʻaore rā i te fenua ʻĀfirita i raro roa, Afrique du Sud. E tē ʻimi nei mātou te rāveʻa, ʻia pātōtō atu te ʻōpani, e tomo atu i roto. Nō te taime roa, nehenehe e parauhia te parau nō te pāravaʻa, ʻua pāpū tōna parau, ʻua ō ʻoia i roto i te heiva tūʻaro nui? ʻUa ō ʻōna i roto i te heiva tūʻaro nui, terā rā i te taʻo paʻi i ravehia ra, e mea paʻi, ʻaita paʻi e ravehia mai nei te taʻo o te vaʻa, e rave noa hia pārakanoe. Maori rā, e au ia hoʻi ia tātou haʻapāpū maitaʻi, i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻia mau mai hoʻi teie taʻo tā tātou te vaʻa. Te parau nō te vaʻa. Mai te peu noa atu paʻi e manuia paʻi teie tere tō ʻoutou, e hoʻi mai te fenua nei, faʻaineine ai tā tātou mau pupu. E aha te pupu o tā ʻoutou e manaʻo ra e taʻitaʻi atu i ʻō, teie vaʻa ono, te vaʻa hōʻē, e aha te faʻanahoraʻa? Te vaʻa ia tā rātou e māʻiti mai. ʻAita e fifi nō te reira. Ia tātou rē, ʻia haʻamanaʻo maitaʻi, teie Havaiki nui tā tātou i haʻatupu mai nei te hepetoma maʻiri aʻe nei. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia mai e teie mau invité paʻi tā tātou, mau manihini. ʻUa ʻite mata roa ia rātou terā tā tātou faʻanahoraʻa. ʻIa hiʻo rātou, vaʻa hōʻē, vaʻa ono, haʻapāpū mai hoʻi ia. ʻAita e ʻimiraʻa e te vaʻa piti ānei, te vaʻa maha, haʻapāpū mai, vaʻa hōʻē, vaʻa ono. Nā tua, ʻia hoehia teie hoeraʻa nā tua. Mea faufaʻa ʻia ō tō tātou parau, te parau hoʻi ra nō te vaʻa, i roto i teie mau tuhaʻa tā ʻoe e parau ra? ʻUa ʻite ʻoe, i roto paʻi tāna ʻōrero paʻi i Huahine. Maori rā ia te peretiteni o te fenua. ʻO Moetai Brotherson. Moetai Brotherson. ʻUa putapū ra tō mātou ʻāʻau. Mau feiā hoe ānei, mau feiā faʻaineine, mau feiā haʻapaʻo, mau feiā faʻatere. ʻUa parau paʻi ʻōna ē, teie tūʻaro tā tātou, nā tātou. E te tūʻaro nūmera hōʻē ia. E au ia tātou e tāmata i tūtava atu i te faʻaō i roto te heiva tūʻaro nui nō te ao nei. Nō te ao nei. Mai te peu noa atu paʻi e manuia teie tere, te auraʻa e faʻaineine tō tātou mau feiā hoe, e māʻitihia te mau feiā ʻaito nō roto mai terā pupu, mea nāhea te faʻanahoraʻa nō te tītiʻaraʻa? Hōʻē ā ia teie faʻanahonahohia nei, mai tā tātou haere iho nei i Hilo, tē vai ra hoʻi ia te pupu pūai. Te pupu pūai, e māʻitihia mai hoʻi ia te pupu māʻiti nō te fenua nei, e haere atu e hoe, nā te mau vahine, e nā te mau tāne. Nā vai faʻaineine ia rātou? Tē vai ra hoʻi ia tā tātou taʻata faʻaineine, mai te peu noa atu e matara mai teie matahiti 2028 ānei i te fenua Los Angeles, ʻaore rā, i teie matahiti 2032 i Australia, Brisbane. E aha te parau i nehenehe e parauhia paʻi, i mua paʻi i te parau nō teie nei faʻanahoraʻa o tā ʻoutou e faʻaineine ra paʻi, ā? ʻUa ʻite ʻoe te parau mātāmua, haʻamāuruuru maitaʻi ia te mau faʻatere nō teie fenua, maori rā hoʻi ia ʻo tā tātou faʻatere hau, nō te mea, ʻua ani mai ʻōna ia mātou e tāmata paʻi te, nā vai mai nā. Tāhōʻē. Ia tāhōʻē pauroa mai paʻi te mau feiā, mai te mātāmua ra, tae noa mai te mau feiā. Nō te mea teie tere nō ʻoutou, mea ʻāfaʻi tō tātou fenua tā ʻoutou e ʻāfaʻi. Te reira, mau, te reira iho ā, ʻāfaʻi tō tātou i roʻo i mua. ʻIa paʻi tātou e haere nā roto i te ʻāmāmaha, tāpū. Haere rā tāhōʻē, tāhōʻē hoʻi haere i ʻō. I roto i te tāhōʻē, e tupu te manuia. Te reira. Te piti, maori rā hoʻi e haere atu i roto te mau fenua e nā hōʻē pō. E ani mai paʻi te tauturu ānei nō te haʻapiʻipiʻi atu, nō te faʻanaho atu tā tātou. Te auraʻa ʻua ineine atu ʻoutou nō te reira tuhaʻa. ʻUa ineine pauroa. ʻŌpereraʻa i tō tātou ʻaravihi, tō tātou ʻite. ʻUa ineine pauroa tēnā mau tāpura ʻohipa te faʻatupu ānei i te matahiti i muri nei. Terā noa ia, faufaʻa paʻi te ʻōpani e matara mai i te ʻāvaʻe tītema i muri nei. Māuruuru maitaʻi Gordon, e tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai. Faʻahaʻamanaʻo vau e mero ʻoe nō te ʻāmuitahiraʻa hoeraʻa vaʻa nō te fenua nei. ʻAita atu tā mātou i parau e faʻaitoito hoʻi ia, ā? Māuruuru maitaʻi. Mea ora tātou i te parau nō te tūʻaro, haere mai tātou i niʻa i te parau nō te oraraʻa poritita. Ananahi, nā 300 mirioni te hapa rahiraʻa taʻata i te fenua Marite e māʻiti ai i tō rātou peretiteni ʻāpī, piti tiʻa e horo ra, tē vai ra ʻo Donald Trump, e tae noa atu ia Kamala Harris. Rave rahi tumu parau e tuatāpapahia i roto i teie māʻitiraʻa, mai te parau ānei nō te tāpura faufaʻa, te mau taʻata nō rāpae tomo tiʻa ra, e tiʻa ʻore ra i roto i teie fenua, te fenua Marite, te parau atoʻa hoʻi nō te haʻamaruaraʻa i te tamariʻi e te oraraʻa manahune, te pāpū piti tiʻa e horo ra, te auraʻa e piti atoʻa ia tumu parau nō te paepae faʻahou i te fenua Marite, terā mai te pūʻohuraʻa. I teie mahana, 20% te maraʻaraʻa te moni hiʻo te oraraʻa i te fenua Marite, ʻia faʻaauhia i te ʻōmuaraʻa nō te matahiti 2020. Te tumu, nō te maʻi tōvio tei faʻaruruhia mai. Hōʻē teie o te mau tumu parau i roto i teie māʻitiraʻa. Pinepine vau i te faʻaroʻo ʻua topa te moni hiʻo, ʻaita rā vau e ʻite ra. E teie te aroraʻa a Kamala Harris nō te pupu hau manahune, ʻoia hoʻi te aroraʻa i te parau nō te moni hiʻo o te oraraʻa, nō te mau ʻutuāfare riʻiriʻi. Together, we will Patu ʻāmui tātou i tō tātou ananahiraʻa, patu tātou i te hōʻē tereraʻa faufaʻa pāpū. ʻIa nehenehe te nūnaʻa riʻiriʻi ʻia fānaʻo i te hōʻē fare hōʻē oraraʻa maitaʻi, e ʻia nehenehe e patu i tāna iho taiete. I tōna pae, tē ʻōpua ra ʻo Donald Trump, e haʻamaraʻa te moni nō roto mai te mau tauihaʻa nō rāpae mai, ʻia maraʻa hoʻi te moni o te mau tute i te fenua Marite. And under my plan, Tāʻu faʻanahoraʻa, eʻita te mau rave ʻohipa Marite e taiā faʻahou ʻa riro tā rātou ʻohipa i te mau taʻata nō rāpae, te mau fenua ʻē, te taiā nō tā rātou ʻohipa e riro i te fenua Marite. Te tahi atoʻa tumu parau rahi, tē faʻaruru nei te fenua Marite, te mau taʻata nō rāpae e maniʻi mai ra i roto i tōna ʻōtiʻa, mau taʻata nō te fenua Mehiko mai. E faʻatupu vau te tahi tiʻavaruraʻa taʻata, ʻa tahi roa rā i roto i te ʻāʻai o tōʻu fenua, eʻita e maraʻa faʻahou. Te tahi atoʻa uiraʻa e tuatāpapahia i roto i te māʻitiraʻa, te parau ia nō te haʻamaruaraʻa tamariʻi, ʻo tei ʻōpanihia i roto i te tahi mau tuhaʻa fenua nō Marite. 10 tuhaʻa fenua ʻo tei ani ʻia tupu te uiuiraʻa manaʻo i niʻa i te tumu parau, e ʻia iritihia teie tapu. Aniraʻa e turu pāpū atoʻahia ra e Kamala Harris. We trust women. Tiʻaturi rahi tōʻu i te mau vahine. ʻIa māʻiti anaʻehia te ʻōpuaraʻa ture nō te iritiraʻa i teie tapu. Nā niʻa i tōʻu tiʻaraʻa peretiteni, e tuʻu rima vau i teie ʻōpuaraʻa ture. Into law. E te tahi tumu parau hopeʻa e te faufaʻa atoʻa i roto i te māʻitiraʻa, te parau ia nō te oraraʻa hau manahune i te fenua Marite. Inaha rahi te mau parau tano ʻore tei faʻahitihia e Donald Trump. Donald Trump has openly Te parau ra ʻo Donald Trump, ʻia manuia mai ʻoia i te mahana mātāmuaraʻa iho ā e haʻavī ʻoia i te nūnaʻa. Te pae o te ture i tōna mau ʻenemi poritita, e faʻaʻore ʻoia i te papa ture nui. Matahiti 2020, ʻua tupu te faʻahuehueraʻa faʻahepohia e Donald Trump, inaha, ʻaita ʻoia i māuruuru te mau nūmera, e ʻaita ʻoia i fāriʻi i teie mau nūmera. Of course there'll be a peace. ʻOia mau, e tupu maitaʻi teie māʻitiraʻa nā roto i te hau. Tiʻaturi ra vau e mea mā teie māʻitiraʻa. Terā noa. Thank you. Terā mau mahana nei ia tātou e pāpū ai ʻo vai te peretiteni ʻāpī e faʻatere mai i te fenua a Marite. Hoʻi mai tātou i te taime i te fenua nei, haere roa tātou i Pīraʻe i niʻa i te tahua nō Aorai Tinihau, inaha inanahi nei te iritiraʻahia te heiva a tō Tuhaʻa Pae mā, faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa nā Hiroe Pae, teie te pitiraʻa te taime a tupu ai i te fenua nei. I teie poʻipoʻi, tō Rimatara tei faʻaʻite mai tāna mau peu tumu, haere roa i niʻa i te parau nō te haʻapiʻipiʻiraʻa i te feiā ʻāpī rātou tei tāpapa rahi atu, i rotopū i te mau tamariʻi, tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Herehau Teariki. ʻA tahi hepetoma atu ra te faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Te mea atoʻa teie nō te mau tamariʻi ʻia fāfā i tā rātou ʻaravihi, i niʻa i te mau peu tumu a tō Tuhaʻa Pae, nō te haʻamata haʻapiʻiraʻa nāhea ʻia hiʻa i te ahi. ʻOhipa ʻāpī teie, i teie mau taime atoʻa, i Tahiti nei atoʻa. Teie noa ia, ʻia ʻō vau, ʻanaʻanatae atoʻa, mea, ʻua ʻite tātou e te auahi, haʻapiʻiraʻa faufaʻa ʻo teie, ʻo te mea, nā rātou, nō rātou teie parau. I niʻa i teie ʻeiraʻa māʻa i matatū tonu tā te mau tamariʻi. Te tuiraʻa pupu, tauʻa faʻahei nō te faʻanehenehe, e nō te hoʻo atoʻa. ʻUa haʻapiʻi vau i te tamariʻi nāhea ʻia māʻiti i te pupu. Te gāgā hoʻi, ʻua ʻite tātou e ʻere i te mea ʻōhie, e ʻere i te mea ʻōhie, te gānaʻa, te vai haʻahou atu. I te mea tātou ʻaita e haʻapiʻi, e moʻe. ʻUa moʻe na e tā tātou peu tumu, e tō tātou hiroʻa tumu, ʻaita ia tātou e parau faʻahou ia e nūnaʻa. Mea ʻanaʻanatae roa te parau a tamariʻi, ʻaita e fiu hānō, ʻa pae nā e ʻohipa i faʻahoʻi i te fare. Te hāʻuneraʻa, te faʻaʻiteraʻa o te mau tauʻa nanaʻohia, te parau o te horo moana e te tātau atoʻa, ʻua rau mau ʻohipa tā ʻoutou e nehenehe e rave. Teie pō e tupu te ʻoriraʻa rapa, i te mahana māʻa i muri nei, e tupu atoʻa te tāmatamataraʻa i te poi. Terā mai te faʻahiti ā hora i teie pō e tupu te ʻoriraʻa, nā Rapa te reira tuhaʻa e haʻapaʻo mai, tāpapa atu, e mea tāmoni ʻore teie faʻanahoraʻa. Reva roa tātou i teie nei rima tara, inaha te reira te tāʻatiraʻa World Palau Trust, te tāʻatiraʻa teie e tauturu ra i te mau motu naʻinaʻi i roto ia Pātitifā, nō te pārururaʻa i te manu, e te ʻōpere atoʻa i te mau mauhaʻa e te faufaʻa, pāruru iho ā rā i te manu i mua i te mau ʻiore ʻereʻere, i rima tara tuhaʻa ʻohipa teie e ravehia ra e te tāʻatiraʻa Rima ʻUra, i te mau taime atoʻa ʻa tīpae ai te hōʻē pahī i niʻa i te vāhau. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Aroma Teriʻi Te Hau i niʻa i te mau hōhoʻa a Samuel Ravatua Smith. Donc là, on va aller changer certaines, alors c'est ce qu'on appelle des stations. Et ça sert à piéger les rats. ʻAti aʻe nā poro e hā o te uāhu, e tuʻuhia ai teie mauhaʻa nō te ʻaro i te ʻiore ʻereʻere. Nō te mea e ananei mai te pahī nei, teie mahana e tuʻuhia tā mau rāʻau mea ʻiore. ʻIa tae noa mai te pahī, ʻua ineine, ā? Terā parau ʻiore, e teie nei e roaʻahia e te mea, ʻia ʻuri ra. Tē vai ra te parau mea, te parau rāʻau. E inaha, i te mau tīpaeraʻa pahī atoʻa, 40 tane tauihaʻa i tītauhia te mau ʻurī, e hiʻopoʻa ai tāna e ʻiore. Te tumu atoʻa ia te tere o te tāʻatiraʻa rahi, te World Parrot Trust, i Rimatara nei, nō te hiʻo haere i te mau ʻohipa e ravehia ra nō te pārururaʻa i te ʻura, e nō te tautururaʻa atoʻa i te mau tāʻatiraʻa. Nō te mea terā mau feiā, mau feiā terā e tere nā roto i te ao nei, nō te tauturu pauroa teie mau tāʻatiraʻa e hinaʻaro nei i te faufaʻa moni, ʻaore rā te faufaʻa taʻata nei, ʻaore rā te faufaʻa materia, nō tā rātou mau ʻohipa pārururaʻa te fenua. ʻUa māʻitihia te fenua nō Rimatara, nō teie tere o te tāʻatiraʻa rahi nei. I te mea ē, ʻua riro ʻo Rimatara ei fenua varavara roa ʻati aʻe i te ao nei, e ʻaita e ʻiore ʻereʻere. Roto tā mātou ʻāmuitahiraʻa World Parrot Trust, tē ʻimi nei mātou te mau rāveʻa atoʻa nō te aupuru, e pāruru i te mau motu naʻinaʻi nō Pātitifā mai iā Rimatara. Inaha hoʻi, mea pāruruhia teie fenua i te mau ʻanimara e haʻafifi nei te aruta i Mareva, mai te ʻiore ʻereʻere. I ʻō nei, nehenehe e ʻitehia te manu ʻura. E teie te tahi fenua e ʻaita e ʻiore ʻereʻere i pārahi atu ra. E i mua hoʻi te māraʻaraʻa o te mau tere o te mau pahī i Rimatara, mea tītauhia e haʻapūai atoʻa te mau rāveʻa pārururaʻa i te ʻura, faufaʻa roa nō te maitaʻi o te tereraʻa faufaʻa o te fenua. I roto i te pārururaʻa i te ʻura, tē pāruru nei mātou i te fenua atoʻa, i te mau ʻimiraʻa faufaʻa a te mau taʻata ʻō nei. Terā ia mea faufaʻa roa nō mātou ʻia fāriʻi i te taʻata, ʻia faʻaʻite iāna, e aha te mau ʻohipa tā Rima ʻUra e hiaʻai nei. E tē tāmau noa ra te tāʻatiraʻa Rima ʻUra i te faʻaara i tōna nūnaʻa, e ʻia faʻatura-ʻetaʻeta-hia te mau faʻaueraʻa nō te pārururaʻa i te ʻura, ʻia vai noa ʻo Rimatara, te parataito o teie manu tumu nō te fenua, nō Nuiova. Terā hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai teie ia faʻaararaʻa nō roto mai i te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, tei raro aʻe te fenua nō Rimatara e ʻo Rurutu i te faʻaararaʻa ʻūpuʻa tou nō te vero uira e te ua pūai, ʻia au i te pū hiʻopoʻaraʻa reva e raumaʻi mai te huru nō te reva ia ʻoutou, ʻa mahana toru i muri nei, nō reira ʻia vai ara noa ia ʻoutou mai teie atu pō e tae noa atu ananahi. Terā hoʻi mā, nā teie noa veʻa, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō monirē nei. Faʻaea noa mai nei ā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai teie pō e teie hepetoma e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i te rāhoroi, maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.